Apakah produk ini akan se-booming pendahulunya? Karena kucing saya warna abu-abu, maka saya akan memilih device ini dengan warna abu-abu pastinya. Oke, ini adalah device-nya, Caliburn AK3 dengan warna merah. Kalian akan mendapatkan satu buah lanyard, satu spare cartridge dengan resisten 1 ohm, dan ada sebuah kitab kartu garansi. Cartridge yang terpasang menggunakan resisten 1 ohm. Apakah produk ini akan seramai pendahulunya? Mari kita lihat saja.